ស្វាគមន៍ប្រិមត្តអ្នកគ្នាជួបគ្នាបន្តទៀតហើយនៅក្នុងវីដេអូការសង្ខេបរឿងមួយនេះអេដមីននឹងយករឿងមួយដែលដកស្រង់ចេញពីរឿងពិតដែលបានកើតឡើងនៅក្នុងឆ្នាំ1998ហើយបានកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសជប៉ុនប្រិមត្តមួយចំនួនប្រហែលជាស្គាល់រឿងមួយនឹងហើយប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាប្រិមត្តបានត្រឹមតែទស្សនានៅក្នុងភាពយន្តតែប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែសាច់រឿងពិតនឹងគឺខុសនៅក្នុងភាពយន្តដែលប្រិមត្តទាំងអស់គ្នាបានទស្សនាឆ
ចប់នៅចុងវីដេអូអេដមីននឹងរៀបរាប់ប្រវត្តិពិតឲ្យប្រិមត្តទាំងអស់គ្នាបានដឹងអេដមីនកថានៅពេលដែលប្រិមត្តទាំងអស់គ្នាបានដឹងអំពីរឿងពិតនៅក្នុងរឿងមួយហ្នឹងប្រិមត្តទាំងអស់គ្នានឹងខ្លោចចិត្តដូចអេដមីនចឹង ដែលនៅពេលដែលម្ដាយដាក់កូនចូលទៅក្នុងវ៉ាលីហើយទៅរស់នៅក្នុងផាតមិនមួយហើយបន្តទៀតគាត់ក៏មានប្តីថ្មីនិងចាក់ចោលកូនតែម្ដងដែលធ្វើឲ្យកូនៗទាំងអស់ហ្នឹងគឺពិបាកវេទនាខ្លាំងមែនតើឬមួយហ្នឹងគឺមានចំណងជើងថា សាច់រឿងបានចាប់ផ្ដើមនៅក្នុងឆ្នាំ1987មានស្ត្រីវ័យក្មេងម្នាក់ដែលជាស្ត្រីមេម៉ាយនិងមានកូន5នាក់នៅក្នុងបន្ទប់ស្ត្រីដែលជាម្ដាយនោះគឺមានឈ្មោះថាខៃកូនៅថ្ងៃមួយពួកគេបានផ្លាស់ប្ដូរទីលំនៅមករស់នៅនៅក្នុងអាផាតមិនចាស់មួយដោយសារតែកូនកាលនៅទីនោះតម្រូវឲ្យសមាជិកគ្រួសារនៅបានតិចតែ២នាក់តែប៉ុណ្ណោះអ្នកនាងខៃតូក៏បានសម្រេចចិត្តយកកូនៗ២នាក់គឺស៊ីគេនិងយូគីដាក់ចូលទៅក្នុងវ៉ាលីហ
លោកនៅពេលដែលពួកគេបាននាំគ្នាចូលទៅក្នុងអាផាតមិននោះបានសម្រេចកូនៗដែលនៅក្នុងវ៉ានីនោះចាប់ផ្ដើមសប្បាយចិត្តជាខ្លាំងដែលបន្ទាប់ពីពួកគេបានរស់នៅនៅក្នុងអាផាតមិនថ្មីនោះបន្ទាប់មកពួកគេចាប់ផ្ដើមរៀបចំបន្ទប់ចំណែកអាគីរ៉ាដែលជាបងប្រុសក៏បានរត់ចេញទៅខាងក្រៅដើម្បីទៅហៅប្អូនស្រីបន្ទប់របស់គេនៅខាងក្រៅហើយប្អូនស្រីរបស់គេមានឈ្មោះថាឈូកូ បន្ទាប់មកគេក៏បាននាំប្អូនស្រីរបស់គេទៅរកអាផាតមិននៅពេលយប់នៅពេលដែលម្ចាស់នៅពួកគេក៏បាននាំគ្នាចូលទៅក្នុងអាផាតមិននោះបន្តទៀតជាការលាក់បាំងបន្ទាប់មកនៅពេលដែលពួកគេចាប់ដើមជុំគ្នាម្ដាយរបស់ពួកគេក៏បានចំអិនមីឲ្យពួកគេហូបជុំគ្នាយ៉ាងមានសុភមង្គលអំឡុងពេលនោះម្ដាយរបស់គេក៏បានណែនាំទៅកាន់កូនៗថាឲ្យរស់នៅក្នុងបន្ទប់នោះរហូតហាមចេតនាជាដាច់ខាតឬឲ្យគេឃើញដែលសម្បីតែរៀនហាលនៅមុខបន្ទប់របស់ពួ
ចំណែកអាគីរ៉ាដែលជាកូនប្រុសបងគឺជាអ្នកមានសិទ្ធិចិញ្ចឹមអាផាតមិននោះផងដែរនៅព្រឹកបន្ទាប់អាគីរ៉ាក៏បានសុំម្ដាយរបស់គេធ្វើសំឡការីប៉ុន្តែម្ដាយរបស់គេបានចេញថាត្រូវតែសន្សំសំចៃលុយលុះដល់ពេលម្ដាយរបស់ពួកគេបានចេញទៅខាងក្រៅបាត់ ក្មេងៗចាប់ដើមលេងនៅក្នុងអាផាតមិននោះជាធម្មតាដូចជាលេខតុក្កតាឬមើលទូរទស្សន៍ជាដើមចំណែកអាគីរ៉ានិងឈូកូជាអ្នករៀបចំបន្ទប់ឲ្យពួកគេយ៉ាងមានសណ្ដាប់ធ្នាប់បន្ទាប់មកអាគីរ៉ាក៏បានចេញទៅខាងក្រៅដើម្បីទៅផ្សារទិញគ្រឿងបរិភោគសម្រាប់ចំណាហាឲ្យប្អូនៗនៅក្នុងអាផាតមិនរបស់ពួកគេបានហូបហើយនៅពេលនោះគេក៏បានទិញស្ករឲ្យយូគីដែលជាប្អូនពៅរបស់គេផងដែរលុះដល់ពេលដែលគេបានត្រឡប់ទៅកាន់អាផាតមិន
bạn tìm ra món nếp bê đã xâm lo bàn chân, à kì ra có bàn hàng ôn ôn rồi bỏ kế mặc hộp dàng miền sâu phạm mông cổ. Hồi nếp bê đã kế bàn hộp hơi, à kì ra nâng xưu cố, cứ chừng là xâm át chan chân năng. Lưu dụ bình tích, nếp bê đã à kì ra công phong để riêng thuê lết mà đại rồi bỏ kế có bàn tàn lọc mọc huynh. Đại thuê phụ kế chấp đăng xâm bài chất chế khăn, bù mà đại rồi bỏ kế có bàn tình rồi bỏ hộp mọc thaym tiệt phong. Bàn tòa món nếp bê đã mà đại rồi bỏ à kì ra bàn khởi à kì ra công phong để thuê mê lết mà đại rồi bỏ kế có bàn chơi bằng riêng tay mà đồn. Bọn tay nếp bê nốt sẽ rập tình mình lê châm lấy bàn tê mọc nâng bàn hà ứ mà đại rồi bỏ kế tay chơi riêng khá ra ok. Từ bàn chìa mà đại rồi bỏ kế đã tới nơi dây tù rạp đòi mình cần bị côn từ huynh. Lưu nợ bật bằng tốt mà đại rồi bỏ phụ kế của bọn nông khí lấy là bàn bật chìa bấy chùm mình nâng côn. Đại thuê côn chạp đám sau sắp bài chìa khăn. Bạn tốt mong nợ bê đại mà đại rồi bỏ phụ kế bàn sạch sọ ở Chú Cố. Chú Cố của bàn xong mà đại rồi bỏ niếng từ riêng đôi kê đại. Bọn tại mà đại rồi bỏ niếng bài chìa bằng chùa bọn nụ tê. Bạn tốt mong mà đại rồi bỏ phụ kế của bàn tên dây chùm mình nâng à kì ra thá. Cứ quát mình mặt bọt mây hơi. Hầu chìa mình nụ lỗ thêm tiền ai riêng cao chùm mình khí thêm tiền phong. Nếu bây giờ bạn lưu bạm này hỏi Akira, ba chứ mình chưa tục chật tỏa tại sao, đòi xa thầm đại rồi bỏ kế, cứ mình nụ bỏ chìa chẳng rụt một hơi. Lưu dục láng nếu bây giờ Akira rung chà mặt đại rồi bỏ kế tỏa lọc mọc tiền huynh, kế của bạn khơi mặt đại rồi bỏ kế mọc tí nụ, đòi mình bỏ đỏ mà nẹ, chùn mặt đó, một apartment. Hầu nếu bây giờ mặt đại rồi bỏ kế bạn chùn mặt rồi mình tốt, có bạn đã côn côn, đảm bởi một hộp sushi, đại có bạn tình nhà mọc.
ពេលនោះនៅពេលដែលគាត់បានឃើញអាគីរ៉ារៀបចំចានឆ្នាំងសម្រាប់ឲ្យប្អូនៗហូបស៊ូស៊ីគាត់ក៏បាននិយាយថាមើលទៅអាគីរ៉ាដូចឪពុករបស់គេខ្លាំងណាស់ហើយគាត់ក៏បានសួរទៅកាន់អាគីរ៉ាថាចង់ទៅជួបឪពុករបស់គេដែរឬទេអាគីរ៉ាក៏បានតបទៅវិញថាអត់ទេបន្ទាប់មកគាត់ក៏បានលេបថ្នាំក្រចោចឲ្យឈូកូនិងប្រាប់ទៅកាន់ឈូកូថាឪពុករបស់កូនគឺជាតន្ត្រីករ លោកនៅប្រាប់បន្ទាប់ស្រាប់តែបាត់ម្ដាយរបស់ពួកគេមិនដឹងទៅណានោះទេរីឯអាគីរ៉ាក៏បានឃើញម្ដាយរបស់គេសរសេរសម្បត្តិទុកមួយប្រាប់ថាគាត់នឹងទៅធ្វើការមួយរយៈហើយក៏បានទុកប្រាក់ឲ្យ50ម៉ឺនយេនស្របពេលនោះផងដែរឈូកូក៏បានសម្លឹងមើលទៅខាងក្រោមនិងបានឃើញមនុស្សកំពុងតែសប្បាយលេងជាមួយនឹងសត្វចិញ្ចឹមហើយនៅពេលនោះអាគីរ៉ាក៏បានប្រាប់ទៅកាន់ប្អូនស្រីថាម្ដាយរបស់គេទៅធ្វើការមួយរយៈ បន្ទាប់មកអាគីរ៉ាក៏បានសម្រេចចិត្តយកប្រាក់នោះទៅផ្ញើនៅក្នុងធនាគារតែម្ដងលុះនៅពេលដែលគេបានតែក្នុងផ្សារមួយដែលមានក្មេងៗជាច្រើនកំពុងតែមើលសៀវភៅរឿងនៅទីនោះពេលនោះស្រាប់តែពួកក្មេងៗក៏បានលួចដាក់សៀវភៅនោះចូលទៅក្នុងថង់របស់អាគីរ៉ាដោយនៅពេលនោះអាគីរ៉ាបានចាំដឹងខ្លួនតទៅសោះបន្ទាប់មកនៅពេលដែលគេបានកឹតលុយហើយបានដាក់ចែកទីផ្សារម្ចាស់ផ្សារក៏បានហៅគេមកវិញនិងប្រុងប្រដឹងប៉ូលីសថែមទៀតផង ពេលនោះម្ចាស់ផ្សារក៏បានសួរចម្លើយរកឪពុកម្ដាយរបស់គេប៉ុន្តែគេបាននិយាយថាម្ដាយរបស់គេបានទៅធ្វើការហើយឪពុករបស់គេគឺគេមិនមាននោះទេពេលនោះស្រាប់តែអ្នកកិនលួយក៏បានដើរមកប្រាប់ថាអាគីរ៉ាមិនមែនជាអ្នកលួចនោះទេគឺក្មេងៗលួចដាក់ចូលទៅក្នុងថង់របស់គេតែប៉ុណ្ណោះនៅពេលដែលបានបែបនេះហើយម្ចាស់ផ្សារក៏បានសុំទោសទៅកាន់អាគីរ៉ានិងបានឲ្យអាហារមួយចំនួនដើម្បីជាការតបស្នង លោកនៅពេលដែលគេបានត្រឡប់ទៅកាន់អាផាតមិនវិញអាគីរ៉ានិងឈូកូចាប់ផ្ដើមរកលេខទូរស័ព្ធឪពុករបស់យូគីដើម្បីតាក់ទងរកជំនួយព្រោះប្រាក់របស់ពួកគេនោះនឹងចិត្តអស់មិនខាននោះទេបន្ទាប់មកនៅពេលដែលពួកគេបានគេងអាគីរ៉ាក៏បានតាក់ទងទៅកាន់ឪពុករបស់យូគីតែម្ដងទើបបានជាប្រឹក្សាឯងគេក៏បានសម្រេចចិត្តទៅយានដ្ឋានមួយកន្លែងដើម្បីទៅស្វែងរកគាត់លោកនៅពេលដែលគេបានទៅជួបបរិមាណអ្នកបានសម្រេចហើយបរិមាណអ្នកនោះត្រឹមត
quát cứ chỉ đặt vừa cá nơi còn lại liền ghé mùi cành lạnh bên nút bà rò mẹ nạn nô của bạn xây lùi Akira đập diễn đam bấy tình tặc thật bằng tổ máu nơi bây đặt bạn đang thảm đại đạo bảo Akira chạy cháu kế bà rò mẹ nạn nô của bạn xâm ra chạy ỏi bạc bằng tình bằng túi tật cành kế bà rụt quát có bình miền lùi phong đại hồi một đường lìa tới bà rò mẹ nạn nô của bạn bạc tật cành kế thá nơi bây đặt quát bạn kế chung mùi nằm đại đạo bảo Akira cứ quát tăng tập ra xa rạp nà mày miền này thả quát mình miền cốn chung mùi nằm đại đạo bảo kế nụ tê luôn nơi thay bằng tốt nơi bây đặt xì kế công phụ tự linh đề ất rò bảo kế của bạn chú tới một bằng tục từ bàn chỉ kế ông đời rớt đòi khách kế mưa khơi phim nốt bộ kế chập đam sờ bài chặt chẽ khăng nơi bây đặt bàn khơi mà đại đạo bảo bộ kế trở lập mỏng quýnh nơi bàn tay nhà bảo nhá mà ở bộ kế tham tiền phong bàn tòa máu mà đại đạo bảo bộ kế của bạn chú gặt sợ ở Akira nâng xì kế bây nước bàn tòa bị bạn gặt sợ hãi xì kế của bạn sầm lặng mơ tại cảnh chợ nâng chập đam sói đại sao thì sợ rò bảo kế khơi về chụp này ai chú cố nếu của bạn dọc làm cái chỗ mà đại đạo bảo niếng mọc liếp mà đòn tiền từ bàn chỉ niếng thua ở viết lại tới khăng còng rì ai mà đại đạo bảo niếng nơi bây đây mà đại đạo bảo niếng mọc sầm át chú cố của bạn xu âm pin đại đạo bảo niếng đại từ thua cao nơi tin nụ từ mà đại đạo bảo niếng bám rạp thá cứ quát thua cá nơi Osaka luôn được khai bản tốt mà đại đạo bảo phụ kế có ban rơi ban trả chào phụ kế mà đòn tiền nâng sàn nhà thá nơi thằng ai bọn nô ái con nâng thằng lọc mọc quýnh chụp trong cơm cứu xá bằng khả nụ tề bản tòa mốc Akira có bản chui chun mà đại đạo bảo kế tờ rộng rột phương hào truyệt bên nốt Akira có bản xuất tờ căn mà đại đạo bảo kế thá miễn bản pháp tờ căn bảo đảm nạn ưu tế thà mà đại đạo bảo kế cứ miễn côn côn đài bề lưu bạp đi hỏi mà đại đạo bảo kế có bản tộc tờ vinh thá còn nâng pháp bản tòa mốc nơi bây là mà đại đạo bảo kế bản nòm kế tờ hộp ấy được nông hàng muối kế có bản xô mà đại đạo bảo kế tờ riêng bồn tài mà đại đạo bảo kế ba chư mình chôn prom tờ bản chỉ kê là dây thá mà đại đạo bảo kế cứ ạ thamà đi dùng khăn nà mà đại đạo bảo kế của bản tộc tự vinh thá ở bộ đạo bảo Akira tế đại hạt mà này dùng đại trả cháu phụ kế tự vinh bản tộc bị bản hộp ấy hỡi môn phế đại mà đại đạo bảo kế bản trả tranh tứ mà đại đạo bảo kế bản pháp thà có được nhà prạ mọi kế mình khan nội tề lưu nơi thay bản tộc kề mến nay ta bản tộc ruộng nơi khi mà phát tâm mình nốt đồ đái mình hiến tranh tài khẳng cai ở kế khởi nội tề hầu nơi bản đạo phụ kế chập đam hộp bái Akira của bản lĩnh sao chưa muốn nâng bổn bổn đại đạo bảo kế thá chưa lơ lục tá san đặc lạ đại tề đại lục tá san đặc lạ nâng ai có đồ phụ kế được nộ thằng ngày bọn nô áo màn khá nô tê lưu trả lãnh thằng ngày còn lòng phật tớ đòi thằng ngày bọn nô áo bàn mọc đó đòi xa thịt mình prác Akira có bàn xâm ra chật tới cho chấm nâng mục xá rồi hốt đòi dục đàm bày ở kê mình cả bàn cho đồng lấy tớp kê mình prác tự tình ra bỏ thằng ổn nụ
bạn tỏ bị bạn tình hỡi nơi tam đông lấy kê của bạn khởi cái mây sợi sờ làm nè miệt chúa thà xa ký nơi tin nụ đôi chi bị bạn chết đừng vậy mùi tồn tại cái mây sợi nè nụ của bạn đã tránh bị kê tại mặt đồn nơi bạn bạn tốt nơi bây giờ Akira bạn đã từ liền bài apartment là bỏ kế hỡi nơi bây giờ kê bạn tiện tốn từ căn còn lại càng nghĩa là bạn đã bỏ kế nơi tin nụ kê bạn rạp thà mà đã bỏ kế cứ bạn chụp bị càng nghĩa mùi khai mặc hỡi lưu nơi bây giờ kê bạn từ tình mỹ ở bộ nơi bỏ kế hộp chỉ thòm đá bộ nơi bỏ kế bạn hộp dạng chân ảnh đời tu chỉ viết trong tay chỉ mỹ tại bản đồ hai bộ kế của bạn dọc bài có đã lia chỉ một nàng tật mỹ hộp tham thiệt phong bạn tao mắt nơi bây giờ kê đã bám chế giếm mà rộng lên mà đã bỏ kế tê tay mà đong tiết sau từ kế bạn lưu xem lên mà đã bỏ kế như vậy màu nàng prà niệm tật cố xin tự vinh đại miền này thá mà đã bỏ kế cứ riếp cá thay từ hơi từ bạn chỉ Akira mình tốt đấy to tại sao chắc biết ngay nú Akira tăng tại đà tu chỉ ở bục trong này chú cố tăng tại đà tu chỉ mặt đài hơi nửa bên nú Akira của bạn bằng ở nhà cất lôi xá chú sơ sơ chung một bộ ôn là bọc kế nâng nông cắt đố xâm rắp ôi bộ ôn là bọc kế nâng của họ thá cắt đố nú cứ chỉ mặt đài là bọc kế bạn phải nhà mọc bên nú Akira của bạn đặt cắt thà kê nâng dần xóm lối tình bàn mùi trong này chú cố nên đặt cắt thá nếu nâng dần xóm lối tình xa nố mùi phong đài lũ đó thay công nợ là bỏ chú kế bạn mặc đó Akira của bạn xâm ra chất tạm bỏng nông và ôn sợi ra bỏ kê tài mặt đồn cứ kế bạn lùi dọc dù ký chanh tài khẳng cử đang bây giờ mở phần rột lớn nâng vào liền dồn họ lưu nợ phải đặt bộ kê bạn chanh tài khẳng cử Akira của bạn có họ tài càng mà chạy phát tâm anh thá và ôn sợi ra bỏ kê nốt cứ chịu bỏng và ôn chịu đồn mối tài bản nộ hợp còn tài mạo lên tài bản nộ bạn tỏ mắt dù ký của bạn dọc sổ cổ đại bỏng ra bỏ kê tài nhỏ nốt dọc mặt hụt hồi nồng khnía có bán tờ mớ rột phleung tại mặt đón đói sừng khâm tham đại đạo bảo vụ kế nâng tờ lọc mọc quyến nực nồng thằng ngày nào mối mình khá nụ tề nơi thay bản tòa tiết nơi bởi đại Akira tập xá kế của bạn rửa bản còn bản mối đơn tạm đồng phần từ bản chỉ kế rửa dọc với mà cục lên tại mặt đồng đòi sao từ kế cứ chỗ chất bản khăn nà hầu nơi bởi đại kế bản đại tập một bản tòa tiết kế bản khơi khmer khmer nhận dụng sở bà kế bản tờ riêng sâu nơi miền con chỉ lên tham tiệp hồn chụp này xì kế ở nơi bởi nốt kế của bạn hiện đá tên lấy nơi riêng một hà apartment sở bởi nốt Akira của bạn cho tôi còn lại lên gà mùi còn lại nâng bàn mơ kế lên game rồi hồn chạp bị thay nụ kế có mình mật phẹp bị nhạc nơi tì nụ nâng tài tạ đà lên chung mùi khả nế rồi hồn tham tiền lệnh khóa bị bốn bốn rồi bỏ kế tham điệp phong rìa nhạc cất lùi xá của bàn xưa tạc càng Akira thá vụ kế cứ chung mật phẹp rồi bỏ Akira mẹn tì Akira của bàn tập tư vinh thá bật mẹn hời lưu nơi thay bàn tốp sẵn rạp tạm đại rồi bỏ bụ kế lên phía nhà lối xâm rạp chú là phát tâm ấn bàn tỏ tiệt đại xong bây thật lấy tập lớn rồi bỏ bụ kế chúng này Akira của bạn nói mình phải bỏ kế từng pin nè tới lên game được nông phải bỏ kế tham tiếp phong hồi nửa bữa đã xí kế tới lên chơi mình nông phụ kế phụ kế ban cho anh xí kế tới mặt hàng đại thuê chú cố chào đam on chặt chẽ khắng nửa bữa đã bạn khởi Akira mình mặt phải bài này bạn tỏ biết ngay nửa bữa đã phụ kế bạn nói khnề tập xá mặt phải bỏ Akira của bạn lùi ra bỏ nông xa nâng bằng riêng này kế lùi tham tiệt còn tại nửa bữa nô Akira ba chỉ mình hiện lối toa tại sao từ bạn chơi mình phải bỏ phụ kế từng pin nè chào đam khắng chơi mình nông Akira nâng lên rộp rộp cho mùi nâng Akira bằng tỏ tiệt hời. Chắc biết ngay nốt, Akira tay tầm ở lên mình ảnh, nâng rung trăm mắt phê ra bỏ kê nâng mục xa là. Bồn tái, nâng bây đầm mắt phê ra bỏ kê bằng chênh bê riêng mọc vĩnh, nâng prong nôm kê tầm lên phê ra bỏ kê đôi môn, bù kê ba chê lên tầm lên cho mùi nâng Akira bằng tỏ tiệt hời. À vậy đàm mình cùi chưa nốt, cứ bù kê bằng dây thá, bằng tốt ở bỏ Akira cứ thôn khlấn, đôi chê xâm rạm thay đi phong. Bạn tỏ mắt nơi bây giờ kê bạn đã trở lập tờ huyến kê bạn khởi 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 bên nút đó sao được mình chụp rửa Akira có bạn xâm ra chật bạp bì chì vật cửu xa ra bỏ kế tất cả nạ cất lối nạc nông xa nốt tài mặt đón đâm bày ở chùi kì lưu dục lắng nạc bởi đặc bộ kế bán khoa lối khi nông ca bạp chú cố có bạn bởi mô lối đại niên sân xóm xâm rập tình chà nô nốt áo tờ cắn Akira đâm bày bạp tài mặt đón chạp bị thay nốt Akira có bạn xâm ra chật nòm cực khía chanh tay khẳng kháng chì lượng đồng bồn đại thuở bộ kế chạp đâm sạp bà chạch chạch lắng nơi bởi đặc bộ kế bàn chanh phía phát tâm ảnh nốt tên lên nơi khẳng kháng nơi bởi nốt bộ kế bàn đa phóng xoay phóng bộ kế bàn khán khởi tất tập hiếp nơi khẳng kháng dũ khai mặc hời bàn tâm ốc bộ kế bàn nòm khía chỗ tập nông xá nâng dọc lôi đại sao tích tuyệt nốt tên tình mỹ xâm rạp hộp hồi nơi bởi nốt nè kết lối tập tập khởi bộ kế chì lượng đồng bồn phong đài bạn tỏ máu bù kê của bạn nằm khné tới còn lại xuồng của má lên giang sập bài rì rì hai bạn tỏ bị bù kê bạn lên ở tinh nô bạn bận tết bù kê của bạn đã tránh bị tinh nô
bên nút của cái bàn khởi cả mũi sát nơi tình nụ từ bàn chụp của cái nông khía tới dọc rộp xâm rạp dọc tới đám tạm đồn rì ai xì kế chỉ nạ tình dọc đấy xâm rạp đàm lưu nợ bởi đặt của cái bàn tạm lọp từ cả apartment ra bỏ của cái vinh của cái bàn rộng trăm ở bà cha apartment đã tranh bên một apartment sân từ bàn chụp của cái hiến chỗ tại khẳng nông vinh bà tòa mốc của cái bàn sạch xe chú mua tạm nẹ kết lối sạch xe nụ nơi lớn xâm bọ mì nặng đạ đầy chỗ từ trong xâm bọ mì nụ bàn tòa mốc của cái có chập đàm đàm cá tạm đồn bên nút Akira tiếp tục đăng tháp tiền bảo phụ kế từ bản cặp đại charan Akisani bắt từ hơi rồi ở tập prapra có từ bản cặp đại phong đài từ bản chiếc phụ kế xâm ra chất trên từ kháng cự đam bấy từ đọc tập sát thiên nạ xâm ra prà tam đồng hai phụ kế tan từ thuở bản này chỉ riêng loạt ngày bên nút rồi bên đại phụ kế trên từ dọc tất phụ kế tan từ khởi sắc ký nơi tin nụ từ bản chiếc phụ kế squat khné nâng lên chỉ muốn khné tham tiền phong bản toàn món ở bên đại sắc ký bản từ apartment là bảo phụ kế niếng sơ tai mình chừa đời xa tại sự phê apartment cứ cực vọng bằng phật bọn tai niếng nơi tìm mình chật rộp an à vậy đại lão xem ra phụ kê nó cứ dụ ký cho chất niếng khăn nà nơi thay bản tốp Akira có bản rộp áo nó đại xa xem ra kê đâm bay chạy tới khăn trái chụp xa kì bạn tỏ máu nơi bây đặt bộ cái bàn chụp khỉ hơi xa ký của bàn tình tật Akira mùi đột hỏi nơi bây nốt nơi bây đặt niềng bàn xu âm bì mà đại đặt bỏ Akira Akira của bàn bạp thực càng niềng viên thá mà đại đặt bỏ kế mình thật lọc mặc quên nụ tì bề lưu bạp này hơi Akira của bàn bạch mọt bàn tỏ bị bàn đại lên chung mùi khỉ hơi Akira mình bàn phật tật nốt tỏa tay xò kê sốc chật dọc tật nốt tật hạt tâm ơn ra bỏ kế vinh nâng bàn chạy tật nốt tật càng bồn bồn ra bỏ kế phật phong đài nâng thay bàn tốt kê tàn tật tật gặp xá đam bay rong trăm nạng kịch lùi dọc ra bỏ xó mọc ôi phụ kế bò rịp hộp rìa xa kí tàn tật mờ lê hạt tâm ơn ra bỏ phụ kế phong đài bê nốt nâng bây đàm cha bàn tốt bàn khơi bàn tốt ra bỏ phụ kế mình chạy xáo mà cha bàn tốt có bàn chô mọc xùa từ bàn chụp phụ kế của họ thá phụ kế cứ chịu bồn bồn chạy đồn muối ra bỏ Akira hỏi mà đại ra bỏ kế cứ mình đang lù tê lũ nữ bà đà sạc kỳ bàn tà lọc tập tiền vĩnh nếu có bàn bà đập thà cứ nếu miền vị thí rộng rạp bàn hời bị liên bàm này hỡi Akira chấp đàm sạp bà chạy chạy khăn bà tòa mất Akira có bàn khơi sạc kỳ nơi rộng trăm bà rò mà nè hỏi có bàn nôm khá nế trôi tự bàn tụng muối rồi hốt đoàn mịn ngọc ngịch hai bàn tòa máu nữ bà đà sạc kỳ bàn chạy mọc khăn kỳ vĩnh nàng miền bà đạp mùi chùm nuốn nàng bà đập thành bàn dọc vía bì ca chơi riêng khó ra ok nốt Akira ba chùm bàn bàm dọc tòa tay sọ hai cơ bàn rốt tranh bì niên tạm đồn bạn tỏa bị thay nốt đòi sao tại kliền ở hàng lăng pế si kế của bạn tùm pia cổ đà nơi bởi bạn khởi bạp ni hơi Akira có bạn promo prạc đại sao nốt tại tình mỹ ở bộn bó rồi bỏ kê tạm đồn bộn trái nơi bởi kê bạn tình hơi si kế của bạn đã tranh bia apartment nâng tự lên cho mùi nâng khmê khmê nâng khăn kai tự vinh lưu nơi bởi Akira chôn mà đọc si kế ba chế mình khởi kê tỏa ta sao từ bạn chế kê rốt tại khăn kai tiền bà rộng bởi nốt nơi bởi kê bạn khởi si kế lên cho mùi nâng khmê khmê nâng khăn kai kế chấp đàm khăn hơi của bạn đã tọa côn lán rồi bỏ bụ kê nếu bây giờ bạn khởi bóng bỏ khẳng bạp này hơi kế của bạn rốt mà rộng bóng bỏ vinh nơi thay bản tỏa tiết bố kế mình phương mình tật bà nụ tê bồn tài xí kế bá dự dọc tật tật sợi bà tự vinh từ bạn chỉ Akira khẳng mà đồng tiết bố nợ bây giờ dù kế tật bà bản tục tất bố kế bá dự mình tật bà tỏa tật sọ bây nụ Akira bà rộng rồi bỏ tự lụa đại xâm bây giờ rộng mà đại là bỏ bụ kế của đời bồn tài chú cố của bạn hàm khuất hồi niên sân khâm tham đại đạo bà niên nâng tự lập mọc vinh bà tòa mốt nâng bà đại Akira chân tay khẳng cử mơ kì lên cây lá bê nốt cừu cây lá của bạn khơi kì ông cối nâng cây đột bồn từ bàn chị anh đất hỏi của bạn sẽ phải chặt ở kê cho tới lên cho mình được mệt mệt đợt tay tiết tam đòn đại thuê Akira rộng hợp chặt chị khăn bà kế mà đại lên bì môn tòa tài sọ lưu nâng bà đại phụ kê chập đam lên cừu cây lá có bắt bằng riêng ở kê lên phong đài bạn thấy cái nào mà nó bây giờ kế bạn thật lòng mong apartment vĩnh à vừa đã stơ tại mình chưa nốt nâng sọc sài chơi kháng kế bạn khơi du ký bốn sợi bờ rồi bỏ kế lẹ bị lừa cái ấy lập bật bằng chỉ vật bật từ hơi nó bây giờ bạn khơi bạn này Akira bạn trong tại tập này tại phần nọ bạn tao bóc Akira của bạn dọc cả sọ trong cõi tế tại mình đại rồi bỏ kế còn tại cả đại tàu nốt ba chữ đại tàu mình bạn tỏ tại sọ bạn tao bóc Akira của bạn sắp lại chợt trôi từ núi có nâng nông xa hỏi từ lớp tới căn apartment vĩnh ông coi cái bài sạ sấp bốn sợi rồi bỏ kế bạn tò mò kê của bạn ta đọc xa ký đam bấy prạp rừng này hồi nửa pinu kê bạn xâm lại chật thà nâng chạy prạp pi xa ký đam bấy tờ tình sko xâm lại ôi bồn xa rì ra bò kê chỉ lực chung cầu bạn tò mò kê nâng tờ pro liên dôn hó đá chế còn lại dù ký trong tờ bầm phốt
lưu nợ bật phụ kế bàn tờ lọc tờ cản phát tâm ơn mình hơi phụ kế tớ tờ tụ bàn bạc bình đại đà bọc phụ kế bàn phát nhà mọc bàn tòa bị tràn khái cần lòng phật tử bàn tòa máu phụ kế chập đàm bà mô rồi bọn lên nâng sbai chân rồi bọn dù kì hai bàn tòa máu phụ kế bàn dọc xạ xạp rồi bọn niếng đã cho tức nông và lì lưu nợ bật phụ kế riêng trong rùi rồi hơi Akira nâng xa kỵ của bàn dọc xạ xạp rồi bọn dù kì tới chung đoàn rột lượng hai bàn chì rột lượng đang bay bàn tòa tới bộ liên dân hóa bàn tòa tiệt bàn tòa phía phụ kế bàn tòa tiên nụ hơi phụ kế bàn xâm lăng mơ tới rột lượng đáy cùng phong tập bạc bàn tòa máu phụ kế từng bình nẹ có chập đám chịch đấy hơi của bàn dọc xạ xạp rồi bọn dù kì đại nực nông và lì nụ cóp nơi tiên nụ tài mở đồn bên nước phụ kế bàn chịch bằng đá sẽ đọc tập này bằng đá chung này ái đại rồi bọn dù kì chập đám nhò chế khăn bạn tỏ bị bạn cọp hới mấy coi chập đam chật plư phụ kê của bạn đã tập lập từ vĩnh nâng chỉ rốt lớn tập lập từ căn apartment rồi bỏ phụ kê vĩnh chập bị nô akira tan tại promo rồi bỏ xó nâng nông xá bạn tỏ tiệt chôm nay asaki tan tại một chuỗi phụ kê phòng đài bị nô nợ bây đã phụ kê bạn đã cho long plư akira có bạn sầm lặng mở từ yon hóa đại công phong từ hóa nơi lơ mề pro hai chơi sân khấm tham đại rồi bỏ phụ kê nâng tập lập mặc rồi phụ kê vĩnh mạnh khanu tê บอสบ่ารู้នៅដោយមោទនភាពរស់នៅដោយឧត្តមភាពរស់នៅដោយសុភមង្គលអូខេយ៉ាងមិនដែរប្រិមិត្តបន្តពីបានទស្សនាការសម្រាយរឿងនៅបាឌីណូបាទសម្រាប់អេដមីនវិញអេដមីនមើលរឿងហ្នឹងហើយអេដមីនអារម្មណ៍ថាដូចដកនៅក្នុងអារម្មណ៍ខ្លាំងមែនតើដោយសារតែអេដមីនហ្នឹងជាមនុស្សដែលស្រឡាញ់ក្មេងៗខ្លាំងក្នុងចុងវីដេអូអេដមីនបានសន្យាថានឹងរៀបរាប់អំពីករណីប៉ិតនៅក្នុងរឿងមួយហ្នឹងសម្រាប់ប្រិមិត្តតែម្ដងប៉ុន្តែអេដមីនប
ានកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសជប៉ុននៅក្នុងឆ្នាំ1987និងឆ្នាំ1988រីឯកន្លែងគឺនៅក្នុងទីក្រុងតូឈីម៉ាប៉ូលីសបានរកឃើញក្មេងៗនៅក្នុងអផាតមិនហ្នឹងគឺនៅថ្ងៃសៅរ៍ទី17ខែ7ឆ្នាំ1988រីឯសមាជិកនៅក្នុងក្រុមគ្រួសាររីឯសមាជិកក្មេងៗនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារទាំងអស់គឺសុទ្ធតែមានឪពុកសង្កថាខុសៗគ្នាទាំងអស់តែម្ដងគឺមានន័យថាម្ដាយរបស់គាត់នឹងទៅរួមមេត្រីជាមួយនឹងបរិបផ្សេងផ្សេងគ្នាមិនបានរៀបការទេហើយអ្វីដែលមិនគួរជឿនឹងគឺក្មេងទាំងអស់នឹងគឺអត់មានឈ្មោះទេអញ្ចឹងនៅក្នុងករណីមួយនឹងគឺគេពិបាកក្នុងការនិយាយបន្តិចដោយសារតែក្មេងអត់មានឈ្មោះអញ្ចឹងគេដាក់ឈ្មោះតំណាងដូចក្មេងបងគេអញ្ចឹងដាក់ឈ្មោះ A ក្មេងបន្តមកទៀតនឹងដែលជាក្មេងស្រីនឹងឈ្មោះ B អញ្ចឹងអេតមីននឹងរៀបរាប់អំពីសមាជិកនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារនៅក្នុងអផាតមិននឹងតែម្ដងដែលទាំងអស់នឹងគឺមានក្មេង5នាក់អញ្ចឹងប្រហែលមកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាឆ្ងល់ហើយថាហេតុអីបានមានដល់តែ5នាក់ម៉េះគឺក្មេងប្រុសទី1ហ្នឹងគឺគេដាក់តំណាងឈ្មោះឲ្យថា A កើតនៅក្នុងឆ្នាំ1973កាលនោះអាយុ14ឆ្នាំក្មេងស្រីទី2ដែលជាក្មេងបងស្រីបន្ទាប់ហ្នឹងគឺឈ្មោះ B ហ្នឹងកើតនៅក្នុងឆ្នាំ1981ក្មេងប្រុសទី3តំណាងអាសស៊ីកើតនៅក្នុងឆ្នាំ1984ហើយត្រូវបានបាត់ខ្លួនអញ្ចឹងប្រិមត្តប្រហែលជាឆ្ងល់ហើយថាហេតុអីបានជាបាត់ខ្លួនបន្តិចទៀតអេតមីននឹងបកស្រាយឲ្យប្រិមត្តអស់គ្នាបាត់ក្បោះក្បាយតែម្ដងក្មេងទី4គឺជាក្មេងស្រីតំណាងដាសឌីកើតនៅក្នុងឆ្នាំ1985ទី5ក្មេងចុងក្រោយដែលជាកូនបើនឹងតំណាងដាសអ៊ីកើតនៅក្នុងឆ្នាំ1986ហើយត្រូវបានបាត់ខ្លួនដូចគ្នាអញ្ចឹងប្រិមត្តប្រហែលជាឆ្ងល់ទៀតថាហេតុអីបានជាបាត់ខ្លួនអត់តែ2នាក់ម៉េះអញ្ចឹងអេតមីននឹងរៀបរាប់អំពីការបាត់ខ្លួនតែម្ដងហើយក្មេងទាំងអស់ហ្នឹងគឺមិនបានចូលរៀននៅក្នុងសាលាទេគ្រួសាររបស់គាត់ហ្នឹងគឺបានរើទៅនៅក្នុងអផាតមិនចាស់មួយហ្នឹងនៅក្នុងឆ្នាំ1987ហើយម្ដាយរបស់គាត់ហ្នឹងគឺបានចាក់ចោលកូនដោយសារតែគាត់ហ្នឹងមានមិត្តប្រុសថ្មីនិងរៀបការថ្មីដោយនៅក្នុងរឿងមួយហ្នឹងអញ្ចឹងដោយគាត់បានទុកលុយឲ្យកូនប្រុសរបស់គាត់ហ្នឹងដែលកូនប្រុសបងហ្នឹងអាយុ14ឆ្នាំហ្នឹងចំនួនត្រឹមតែ 50,000 យេនតែប៉ុណ្ណោះដែលស្មើនឹងប្រហែលជា400ដុល្លារកាលពីនោះកាលពីពេលនោះក៏ប៉ុន្តែម្ដាយរបស់ពួកគាត់នឹងគឺបានត្រឡប់មកមើលកូនម្ដងដែរប៉ុន្តែយូរយូរទៅក៏លែងមកមើលបន្ទាប់ពី6ខែក្រោយ
bà tao mà tiếc nữa bây đại mà đại là bà quật lên nhà lôi lên ở bang thay ở phần tầm mân đôi giật thay tật lượng ấy chỉ đáp nâng nữa bây đại lên bang chân tứ cứ kê bắt đại ở tròn tật tròn là quy sự đi nước nông phần tầm mân đang tai mà đòn chẳng có mấy mấy người luôn nước nông phần tầm mân nâng cứ bà bạn làm mình tên quật para bận tụt tật xa thì là nạn nơi khẳng cầu hai mà đại là bà quật nâng cứ ban bật cô luôn oi poli nước nông thằng ngày thì mà phải bay khai làm pi cho nằm ở bom làm bun rồi bay sập làm bay hai mà đại là bà quật ban bật cô luôn tại oi poli nâng cứ ở đường đường áo nâng tập ban bay thề tai mà đòn đời xa tại cọt bàn xa rập hiệp bà bồ lý tha cả bất tế cứ cọt miên côn ả dụ mùi chân nắm bàn xa lập nước nông chân nắm bọn bồn bồn rồi bài xa pram đại chế côn đại admin bàn riêng rộp thạc bàn bạch luôn ở nước nông tà ràng đại admin riêng rộp mấy nhá bà đề mất nhưng chắc bạch luôn mà nẹ nắng cứ ả dụ tài mà chân nắm tế cứ bàn xa lập đời xa tại khoa à hà rù bà thom nhưng chắc nắm mà nẹ tiết thạc bạch luôn tà nà hai vầy đại cụ ơi mình chưa nắng nếu phải đại tùy rũ nâng bàn xa lập nắng cọt bàn ở dô tùy rũ nâng đã cho được nông thong plastic hai bàn dô tùy rũ nâng chùm mùi khá nì và hồ đó bây chân nàm ai nó bởi mật bởi mật xa cất mơ tới hai đáy bàn chỉ quật do tỷ rũ nâng tam khuôn hồi lặng xôi chân hồi nâng bởi đại bộ lý bàn xua chùm lại tất cả sát trầy mẹ nâng sát trầy đã chìa mặt đáy nâng quật bàn bà rạp thà đời xa tất quật nâng chân ở trẻ xa ở đuôi lưu biệp thà sạch nhật bác quật nơi chùm mùi quật là hồ đó à nâng dần hai thầm mấy bởi mật bạn vô lái bị quật rì ai con sát đầy bàn bạch luôn đầm nàng ở xôi y đại admin dây môn nâng nâng à lời admin nâng riêng rộp tay mà đón cứ con sợi y đại chỉ con bơi nắng sập đòi xa từ mặt phe bong pro là bọc quan nắng ban sầm lập nhưng chẳng mà sanh dưỡng bẹp thêm chùm mùi nước nông rương bến ở mặt phe là bọc ở Arica chỉ nè sầm lập cứ mặt phe từng pin nè nắng cứ kẹt ban bập chùm mùi tây bàn tay kẹt đầm nàng ở sò F hay là sò G nhưng chẳng hay đấy ban chỉ quan sầm lập ở ôn là bọc mặt phe luôn anh từng vinh không ai từng pin nè nắng cứ miền là dụ đập pin cho nằm đôi khnì một là hai đợt xa từ không ai pro từng pin nè sầm lập ở ôn sợi bơi là bọc không ai pro e nắng cứ đợt xa từ phụ kê từng pin nè nắng mình chồi chặt ở niềng hai tháng nữa phải đặt phải xài nhà nắng xài dùng khăn phải để trong apartment chẳng hay ban chỉ bộ quạt nắng nón khnhiu việt đồng ở không xài nhà nắng là hồ đỏ sập tại mà đòn nếu phải đặt không xài nắng sập chẳng tới có tranh bìa apartment bắt từ hai nếu phải đặt on xài bơi tại bàn sập trong apartment nắng bong pro đài đầm nàng ở số e nắng mình đăng thua máy tê hai con bạn đăng thà tại bàn ở kê sầm lạp đái nếu phải đặt bàn đăng chẳng tới quạt tục ở sạ sập on xài nắng trong apartment nắng là hồ đỏ để giải pel mua tật anh đâu lặng sao thà, bên nắng phai chỉ thôn khăn đặc ra hay, và toàn bên tiếp không pro đại diện bong pro đầm nàng ở sau e nắng, có man hai bật phe từng pin nắng đại sầm lập ở ôn ở rạp bọc luôn nắng, dọc sạ sập ôn sợi nắng tập cọp nước nông prey cái bài, áp hạt tầm nắng tại mà đòn, bản toàn bị bàn cọp hái, có tập bàn poli chập luôn từng pin tại mà đòn, rì ai akira nắng mình tập bàn chập tổ tế, đào sao tập con mình ban sầm lập ôn sợi rạp bọc luôn ai, hơi nằm muối, con mình ban nước nông hạt cà nắng tê. Bạn tốt bị bởi lý bàn ở bóng bài ở rương tình ổn nâng khu mênh sợi ở bí nâng khu mênh sợi đi tựa bàn đã nâng trong bản đồ của mà cũng bìa dương nghiệp mà đài là bỏ ở khu mênh khu mênh vĩnh tha ta quạt miền tốt đòi cầm rạch nà tớ tốt đài ca phì chùm nón nâng cư quạt bàn chọp nâng trong bôn tình yêu kia rời dạ bê tập tại bấy chân nằm tại bản nó bọn ta vậy đại sơ ta mình chứa bài mặt miền đằng ớt nâng bây đại quạt bàn chọp nâng trong bôn tình yêu kia khai quạt bài chỉ mình sạch thay đại xa côn côn rồi bỏ quạt bằng to tiền nhưng chẳng bên đây thay côn rồi bỏ quạt cả nó mà dụ đập ở bốn chân nắm côn bóng là dụ đập trong pi chân nắm nhưng chẳng quạt à mở thay côn rồi bỏ quạt từng pi nè bàn quỳnh trở lại mới nắng cứ nơi bắt tay chụp phone cứ kêu ở bên chợ tề đòi xa tại từ buồng lại quạt bỏ bằng côn chào đòi xa tại từ tam ở menu pro sinh từ quỳnh nhá đập pi chân tới kêu nơi tay mình à chặt tục tham ở đài mình nắng cứ mình lọ tế đã mình sạch mở thay côn bàn lọ tề nơi bắt tay chụp phone cứ kêu rikon khang mình tên ok bạn bè mình ok nha cả bộ slide là bộ admin nó cứ miễn tại phần đằng ấy để sao tại admin bạn đọc slide trong internet cái đôi chi ở net vừa cái cài mấy cái nó đôi là việc cả này khi tất cả mọi chung việc phục lộn nó channel ở bộ bộ tài kết với nó là về để admin bạn chạy được trong YouTube tới có bạn khơi nhờ channel mình đang dạy hỏi càng dạy bảo kế cứ cái para pizza sru sru pizza ăn này sru sru là về chẳng tới admin ai bộ bạn clac clac admin mờ hỏi admin có đọc có đúng đó nha admin mình trâm tại mờ à cái bộ slide cả lần này những tên admin mới đang comment tiệt admin khơi cái comment trong những video bắt quạt nắng kia tha nếu bây giờ quạt bạn đăng lên từ ở nắng quạt đọt chọn được trong làm làm mình tên mình đặt smart thạch mấy mấy từ ở nắng quạt cả mau quên từ này là thằng nắng á ok nhưng chẳng phải mình ở nơi cả bỏ sai rồi bỏ admin cứ miền tây bên đằng ấy admin có thằng đôi chi mình toàn bàn bỏ bài bàn loa của màn tế admin bàn đọt sau ngàn phần á bàn phần nắng tới bên mình admin mẹ nè thưa video chạy thông chỉ muốn đăng crime chỉ muốn đăng cả lần này ấy tê
admin còn đang chọn ở bài mặt đó kia tôi xin video ca sầm rải riêng rưỡi có sân khai bài đường hay nơi trong video admin chọn bỏ sai ở bài mặt bạn đang ở bên sẽ chơi đường bật nơi nông đường đại kế bạn sầm đài đào ra tận nơi nông đường sầm đài cứ kế của họ thì cái còn là time to on sai riêng tư đam mê ở khai tư chỉ hiệp vốn là bây giờ mơ tới mình thốn hao trong mơ mình to tiền ok chẳng ở quân bài mặt đông tiết đại chụp này về đam mê làm đại không ca tôi xin ca sầm khai bài đường mới nấy sân không tháp bài mặt đang pin chết hai bài sân chơi bài mặt nên chụp ngó có đôi chia mình mà tại dục bán ai không mình khẳng cảm bán admin đừng chơi dùm an rưu gọt tốp tạm tại ai thua tập bàn chúc khi nên là video lực rõi tiết xong ở cốn xong chùm riêng lia.